Bien. Fo sã n dat bõn-kãngã tẽ sã n bãnge, yaa ne m bato bɩ ne sɩlga. Good morning, bonjour, neibe o ani sɔgɔma waligɛ. Sã n goama ne fas goama bʋg la yãkda. Fõm bas n buud gom ne n baab n maoog ye. M kõm bas n buud gom ne n baab n maoog ye. Ne yibeoogo wagd ka nif ne yõore. Ani sɔgɔma bobo ka nif ne yõore. Waligɛm dori ka nif ne yõore. Kõm bas n buud gom ne n baab n maoog ye Burkina bɛ. Good morning, bonjour, ne yibeoogo ani sɔgɔma waligɛ. Sã n goama ne fas goama bʋg la yãkda. Ne yibeoogo, y yibe kibare laafɩ be. Ani sɔgɔma, hɛrɛ sira aw ka kɛnɛ. Walidem, walidem, kolgem wali. Bãmb la faso gom ye, bãmb la wubd gom ye, naabã yẽnem gom ye, naabã we-raoog gom ye, naabã yaadg gom ye, pa Diaba Lompo gom ye, pa Gĩnd Traoré gom ye, silmi naabã Diko gom ye, yaa naabã koom gom ye, rẽ la m yãkda, rẽ la m yãkda, rẽ la m yãkda, silmi ra gomde, rẽ la m yãkda, maoora gomde, rẽ la m yãkda, zulsa gomde, rẽ la m yãkda, faso gomde. Walidem, walidem, kolgem wali. Bãmb la faso gom ye, bãmb la wubd gom ye, naabã yẽnem gom ye, naabã we-raoog gom ye, naabã yaadg gom ye, pa Diaba Lompo gom ye, pa Gĩnd Traoré gom ye, silmi naabã Diko gom ye, yaa naabã koom gom ye, rẽ la m yãkda, rẽ la m yãkda, rẽ la m yãkda, silmi ra gomde, rẽ la m yãkda, maoora gomde, rẽ la m yãkda, zulsa gomde, rẽ la m yãkda, faso gomde, rẽ la m yãkda. Sãn-bisa fãa zã n kɛpɛ Savane kelgdbã fãa zã n kɛpɛ yãmb paals radio kelgdbã, yãmb paals television gɛtbã ne woto wakat toor leb n paama taaba m sãn-biisi na n sõsa ne taaba d na n kẽes sɛbã pʋgẽ d na n taasa kibã yaa adũnã tõnd be arab daare yaa octobre kiirã sẽn pisi 2021 yʋʋmdã pʋgẽ la tõnd be wotone m sãn-biisã fãa zã n kɛpɛ d sẽn gomdã pʋgẽ t'a minengo Gilbert minen kẽene sɛba roogã pʋg-kaane d na wilgame tɩ radio wã machine dãmbẽ wã yaa Ahmed Yameego n be be rũndã yibeoogã sã n yaa ne rũndã television machine dãmbã yaa nunfu bõn-kũngu yaa bãmb n be zĩ-kãngã n get tʋʋmdã yel yibeoogã ned ning sẽn na n get tɩ tõnd koeesa t'a yãmb sõma sõma Ahmed Joel Compaoré yaa bãmb n be zĩ-kãngã sẽn na n gesa kamera rãmbã rũndã yibeoogã yaa Moïse Sibri Sano la ned la ninga sẽn n yika pĩndẽ wã mana nensã yaa Aurélie Som Touré Amadou Ouédraogo vẽenem naaba Abdul Fatah Tassambedo yaa bãmb n na n deeg tʋʋmdã zãnga t'a tõog n pɩɩ bãmb nengẽ la a yaool n tõog n ta yãmb wotone rẽnd m sãn-biisi yaa neb nins sẽn na n teel b tõndo neb nins sẽn na n pak b tõndo neb nins sẽn na n zĩnd b ne tõndã la wotone m sãn-biisã fãa zã n kɛpɩ tõnd sẽn be kaane wã tõnd yaa Yisa Mermoz Sãnfo Savane Yɛrbi koɛɛngã yaa wotone rẽnd bãmb be kaane ne waoongo. Yaa sɩda y yibe kibare. Y yibe kɛɛma. Wẽnnaam maneg. Y wa laafɩ. Ee kɛpdi yaa sõng wʋsgo. Yaa sãba. Rẽnda yisa Mermoz sãafo Savanel bɩ-koɛɛngã a gefa tɩ kana zoe pʋgdẽnga yam sãamba Mamadu Lamine Koan biiga la wotone la d wilg tɩ yaa sheka a me zũngrãan zoala wotone a la gita mura sʋɩka pa tudge sõnega kolga yɛlga yel tɩ bãmb pa sor ne soaba tʋʋmda yel yaa toone woto. Rẽnda yisa Mermoz sãafo paasa ne Salamata tab soaba la Wẽnnaam nam dɩtga la n pa ne rao yibeega yaa noogo. Ogdɔ naab ra zãana ba. Pʋlemda. Ra kõorã. Bãmb soog n kẽ ya woto. Yẽ sẽn fõosd wʋsga yaa. Bɩ gõeema. A tõe n fõose wakata ning n kell n sãag kɔa. Ya woto la beebo bi-beelmã nan be be wã. Ya woto mam zɩɩmã nan kaɩdame. Woto kɔa. Bãmb zɩɩmã nan kaɩda yaa bãmb ba mi tɩ wakat n be tɩ zɩɩmã na maagame, zɩɩmã na n wa maagame. Ya woto la. Yawa. La na yɩ sõma. Sãabã pʋg rũnnã. Ya woto la. Yãmb me la sẽn zĩ wã la y sɩdb rãmb yeelame tɩ wãna. B toonda y pʋʋsgo. Aye, tõnd pa tood zaala la tõnd dat dɛ toonda y pʋʋsg zaalem zaalem woto mo fe ese ned wat n pʋʋsa zu-soab bõn la toondame tɩ pʋʋsa zu-soab zaalem la yeelame tɩ zu-soab yaa fo ba tʋm tɩ pʋʋs zu-soab yaa zaaleme. Zu-soaba. Maam wa. Mam sã mam tɩ fo na n tʋm saam la kɩʋge. Fo sɩdba zu-soab n dãmda maam. Bala fo ning maan bũmb ninga kell maan boto n tʋm sabe pɩʋge tɩ na n zemsa. La yita neere. Rẽnde Mermoz saafo d na n tɩ gesa sɛba ne wam zuto. Ya woto tẽeremda yibeoogã L'Observateur paalga sebra ne wamda zugb talla tõnd n kẽng ne Burkina Faso ne Niger zʋʋda. B yeelame tɩ zʋʋdã yĩng kɩtame tɩ Niger tẽng naabã Bazum zẽk b naoore n wa Burkina Faso kaane wa tall sõsga ne Roch Marc Christian Kabore la b lebg n loodame ne kɩs sɩdengo kos yam zakẽ. Sebra ninga yopoe zĩigẽ kiba kãngã n be beene. Sebra ninga nii wã zĩigẽ b gom ne tõnda Colin Powell kaalmã yelle yẽnda b ninga sebra ne a foto sebra ne wamda zugu goma ne tõnd sã n yẽ ne yẽsg ninga Mali gouvernement wã sẽn dat n maan ne tãnsob soodsa sebra ninga nu-zĩigẽ kiba kãngã n be beene. Talla tõnd n kẽng ne Maison de l'entreprise du Burkina. B yeelame tɩ directeur général paal pʋlmã me n na n tʋme ne pʋ-peelem la burkindlem sebra ninga 16 zĩigẽ kiba kãngã n be beene. Ad yaa L'Observateur paalga ne wamda zug-koeesa la woto n dũnda yibeoogã. Le Quotidien ne wamda zug-koees la d na n tɩ lek n ges tɩ rũndã yibeoogã. Le Quotidien tall tõnd n kẽnge Tour du Faso wa wag saabã rãndã yʋʋmda 2021 wã yella pʋgã. B yeelame tɩ yaa ka la rãmb piibã la tʋʋmdã na n sɩnge la sɩd-sɩda wẽnd ning sẽn na n tʋma tʋʋmdã nan pa pidi. Yaa wotone ligda goamda gomda sebra ning 11 zĩigẽ y paamda kibɛ kãngã ne tõnd zamaana vɩɩmã yella wilgdame tɩ FESPACO wã kutame n dãmbdẽ la a tãnsob soodsame pa basabre ye sebra ninga yiibã zĩigẽ yãmb paamda kibɛ kãngã wotone ne Sayɛl la soolmã tɩ nanamga yembre nin-kãngã soaba yaa neb sẽn tar bugrã tɩ pa mi b sẽn yi yaa bãmb dãmbã n kʋ nin-kãngã soab wotone sebra ning 11 zĩiga b gomda ne tõnd kiba kãngã. B leb n goma ne tõndo Niger tẽngã naab waoongo Burkina Faso kaane wã. B wilgame tɩ b sẽn wa woto yaa sẽn na yɩl n tɩ b tõog n sẽg bagd n del taaba paam n tõog n bãng zab ne tãnsob n soodsã y na n yẽ nanamsã a yiibu sẽn likd ne taab wotone tɩ b rɩk foto kãngã ning ye sebra ne wam zugu. Dẽn sebra ninga naasã zĩigẽ yaa kiba kãngã n be beene. Yaa Le Quotidien ne wamda zu-koees la wã Mermoz sãafo. Aujourd'hui au Faso sebra ne wamda zug rũndã yibeoogã na n mikame tɩ yaa Niger tẽng naabã ne Burkina Faso tẽngã naaba foto n be sebra ne wamda zug rũndã yibeoogã. B yeelame t'a Bazum zẽka naoor n wa Burkina Faso la yaa yõ-koglgã yelle n yɩ bũmb ninga b sẽn tiki n na n wa maan zoor kaare ne tʋʋm kaare ne Roch Marc Christian Kabore. Dẽnd sebra ne wamda zugu yaa kiba kãngã n be beene. B talla tõnd n kẽng n tɩg n wĩngi t'a Erdogan wa ninsabla zamaan wã yeelame tɩ Turki soolem n taoor soaba tall yẽsgo ne nanem saka tɛka sebra ninga naas zĩigẽ kiba kãngã n be beene. Yeelame tɩ tãnsob n soods la b kʋyã yaa googo Côte d'Ivoire soolem wã. B yeelame tɩ b sẽn tar bilf bilfã ad b kẽeda sã ne wala Côte d'Ivoire soolem wã beene. Pag ninga opération Barkhane na sẽn kʋ gosi wã b yeelame tɩ nananda fãna sẽn na n tʋmda pʋ-peelem tʋʋmde n na n gũud vaɩsgã kʋɩlemse vaɩsgã sẽn na n wa wom biis ninsi sebra ninga tãab zĩigẽ kiba kãngã n be beene. Yeelame tɩ moluuda rõnda yʋʋmda 2021, Ramatulai wa kell n zemsa. Ramatulai rãmb sẽn maana noor koabg la wotone, rẽnd yʋʋm koabga b sẽn maan moluudã, b sẽn sɩng moluudã maanego sẽn ne Ramatulai sɩbrã ninga ne zĩigẽ kiba kãngã be beene. Yeelame tɩ zules nins sẽn be sã ne wala tõnd tʋʋsa ne taab sʋkã, Burkina Faso ne Côte d'Ivoire gãda taab nusi n dat n tʋme na yɩl n kɩt tɩ zules kãensã boogẽ sɩbrã ninga yʋʋb zẽege ad yaa Aujourd'hui au Faso wã ne wamda zu-koees la woto rũndã yibeoogã. L'Express du Faso sẽn yit Bobo Dioulasso soolmã bed nugẽ. L'Express du Faso talla tõnd gom sɛkla ninga sẽn maana Bobo Dioulasso tɩ Côte d'Ivoire minsd ninga sẽn geta kademsa tʋʋma yɛla, a ne Burkina Faso minsd ning sẽn geta kademsa tʋʋma yɛla, tɩ b tõog sɛg taab woto wa wilgame t'a Clément pɛgd wẽnd saoodgo ne vagendo ade b sog taab nusi na yɩl n tɩ vɩɩmã tõog n yɩ boka laafɩ Burkina ne Côte d'Ivoire sʋka. D na n yãame tɩ Tour du Faso 2021 wã, b gomdame tɩ yẽ koglga yella yel-kãng yaa bũmbu n zoe n paam n maneg tɩ pidame sebrã neng piila yembrã zĩigẽ y paamd kibɛ kãngã. B leb n talla tõnd n wilg tɩ CEDEAO wã yẽ tusdame yãgdẽ la transition wã yẽ bãmb yɛsame n tʋmd b tʋʋm wa b date sebrã nengã tãab zĩiga y paamd kibɛ kãngã. A Muntamu Kani ad b gomame ne Koumbia kom-biibã, b yeelame tɩ yãmb yaa b ning sẽn yaa commune yaabã, ade a yaa bũmbu sẽn tõe n wilgi t'a wata ne tẽeb menga. Sebrã nengã naas zĩiga y paamd kibɛ kãensã wotone. Ad sã n ne tãnsoem soodsã yella wotone wã, L'Express du Faso yeelame tɩ sɩda b kãasda yaoleng n yõgda, b kʋʋdame la ay baa ne rẽ fãa yɛla ket n kẽnda taoore ya woto la b gomda. Ad L'Express du Faso wã ne wamd zu-koeesã la wotone Mermo Sãafo. Le Pays sebra ne wamda zugrunde yibeoogã, b talla tõnd n kẽng Ramatʋlla yʋʋm koabga b sẽn maan ne sã ne nabiyaamã rogmã tẽegr beene. B yeelame tɩ Tidiane wã lislaambã fãa gill kɛpɩ pʋʋsame n lagem taaba n kose nebã na vɩɩm ne taaba la wʋm taaba la laafɩ na lebg n zĩndi Burkina Faso sebra ning 15 zĩigẽ kiba kãngã n be beene. A Elda Kwama, nin-kãngã soab sẽn kẽng Sommet Afrique Faransã, nin-kãngã soaba sõsa ne sebra ning 14 zĩigẽ, a yeelame tɩ sã ne visa wã, mam mengã yãkm ligd n da visa wã sebra ning 14 zĩigẽ a leka wotone. Yeelame tɩ Le Pays rãmb talla tõnd n kẽng ne FESPACO 2021 wã, sĩn maanda Côte d'Ivoire sĩn maanda Sidiki Bakaba, nin-kãngã soab yeelame tɩ FESPACO a lebga café, cacao la sãnem-pɛɛlga ne pétrole n kõ Burkina Faso sebra ning a yiib zĩigẽ kiba kãngã n be beene. Vɩɩm sẽn solge ad yã wã yaa Burkina bɛ poaka Jessica Valia film yaa yẽ n yɩ sebra ninga nii zĩigẽ kiba kãngã n be beene. B yeelame tɩ sã ne FESPACO raagẽ wã nebã pa maneg n wẽdga taab wotone n daagã pʋgẽ sebra ninga yopoe zĩigẽ kiba kãngã n be beene. B yeelame tɩ ad sĩnem dãmb nins n na n yɩ rũndã wã bãmba programmã la wotone sebra ning 15 zĩigẽ tõe n paama kiba kãngã. Yeelame tɩ municipal la sẽn kʋɩ wa saag n wat 2022 wã, MPP Comoé rãmb zoe n tʋl n wẽdgda taaba ned fãa baood n dat n paam taoore sebra ning 16 zĩigẽ kiba kãngã n be beene. Révélation wã talla tõnd n tɩ wĩngi tɩ CDP nebã sẽn fãood n yitã, b lugla sulli tɩ na n sulg n gese n vaɩs n bao yella tɩɩm sebra ning 11 zĩigẽ kiba kãngã n be beene. Yeelame tɩ yaa Le Pays wã ne wamda zu-koeesã la woto rũndã yibeoogã. burkinbia.com site pʋgẽ la d na n tɩ leke n ges bũmb ning sẽn be beene tɩ burkinbia.com site pʋgẽ talla tõnd n gome ne Burkina Faso ne Turki sʋka wilgame ad na namsa a yiibã goma ne taaba b sẽn wa ne taaba lome ra tɩ tog soolmã y na n paama kibɛ kãnsa b sẽn kõ tõndo yaa ne sãri boodbã taoore. Nin-kãngã soaba b talla lame n wa beene yaa ne sẽn ta yʋʋm 40 ne zak wotone la yaa b sẽn bootɩ escroquerie wã sababu n tall nin-kãngã soab n wa a paama fu-pɔgd n na n zoe tɩ b paama yõke rẽnd. B talla lame n wa ne sãri boodbã taoore, b na n yã sɩbg ninga b sẽn dɩk n kõba tɩ be sɩtã pʋgã. B leb n talla tõnd n wilgi tɩ sɩd-sɩda tãnsoab n soodsã wẽebã yɩ sababu tɩ karem-dotã paga kulemse Kantchari soolmã wotone. Dẽn commune maire zɛka koɛɛ zĩ-kãngã y tõe n paamame. B leb n gomda tẽ tõnd Burkina Faso ning sẽn yit n kɛɛngã yõ-kogl kaalmã sẽn be beene wã, ad nin-kãngã soaba bee région wã pʋg beene yeelame yaa yɛɛn la tõnd sẽn tar n dabd masã wa yaa sok la wotone neda sẽn sokre tɩ be burkinbia.com sɩtã pʋgã. D na n leb n mikame tɩ sɩtã pʋgẽ Mali goos neerã kõ au Conseil islamique sore tɩ b yẽse ne Iyad Ag Ghali la Kufa yaa wotone la b yɛl yaa rẽnd yaa sul-kãngã n na n gese n yẽse ne nin-bãmbã rãmbã sẽn na yel n tɩ zamaana gãan laafɩ Mali tẽngã pʋgã. Dẽn yaa burkinbia.com site pʋgẽ bũmb ning sẽn be be la wotone Mermo Safo. Yaa sɩda tɩ journal kãngã yʋʋr la Lolo Hebdo. Lolo Hebdo wã yaa journal sẽn yit Bobo Dioulasso t'a la daar fãa gill kɛpɩ. Dẽnd yaa rũndã yibeoogã la tõnd nan paam journal kãngã tõe n paama lame t'a la daar fãa gill kɛpɩ. Journal koaasdbẽ wã yaa wakɩr 70 la Lolo Hebdo wã. Lolo Hebdo wã rũndã yibeoogã ne wamdã zugu b goma ne tõnd sã n yaa ne b sẽn maan no-goom buudu n na yɩla tɩ nebã tõoge n bãnge sã n yaa ne b sẽn na n maan to-to, sã n yaa ne wala b sẽn na n maan to-to n tõog n tʋme b mensã vɩɩmã manegd wɛɛngẽ. Yeelame tɩ sã n yaa ne Blaise Compaoré nengẽ wã goma ne tõnd sã n yaa ne wala infographie wã. B yeelame tɩ yã wẽnde yaa tʋʋmde sẽn yaa tʋʋmd mengã sẽn solg n sɩd yaa tʋʋm sõngo sã n yaa ne a pʋgba wɛɛngẽ. B wilgame société SPH wĩnga yam yãkre sã n ne sẽn dat n tʋm bũmb ninga wã. B yeelame tɩ bũmb ninga sẽn ket ne Bobo Dioulasso la woto wakat kãngã tɩ b talla tõnd n kẽng n tɩ wĩngi tɩ Charte du partenariat public privé wã b ratame n dɩka ning na kẽndr zug Bobo Dioulasso wakat kãngã tɩ yaa spõngã n na n soog tʋʋmdã n na yɩl n tõog n kɩte tɩ nin-buiidã bãng yel-kãngã võore o basẽ soolmẽ wã. B wa n tɩ baasa sebra baasgẽ wã tɩ wĩngi t'a Sankara tous azimuts ade a Sankar menga a fãa gilla la wotone. Dẽn yaa Lolo Hebdo wã ne wamda zug koeesa la woto n dũnda yibeoogã yaa t'a la a daar fãa gill kepi la journal kãngã yita Bobo Dioulasso soolmẽ. Rẽnde yaa wotone d na n tɩ lek n gesa Courrier d'Afrique rũndã yibeoogã tɩ d na n mikame tɩ Courrier d'Afrique b talla tõndo tɩ rũnnã b tolg n yiisa b sebra tɩ sebra b sẽn yiis wotone wã yaa n ket ne tʋma sãnkar yɛla pʋga ra tɩ bʋʋdã sẽn senga b yiisa b sebre la sebra b sẽn yiisa yaa sẽn kell kẽede ne capitaine Thomas Sankara yɛla la b gom dũnda wotone ne Thomas Sankara. B yeelame: mam sẽn da rat raab ningame datame tɩ Burkina bɛ rãmbã sã wa tẽegd mam yelle bɩ b tẽ tɩ yɩ ned sẽn tʋme tʋʋma sẽn da na n yɩ vɩɩm sẽn yaa vɩɩm sõngo d sẽn da rat tɩ nin-buiidã fãa tũ so-kãngã. B le tẽr n tʋm yaa ned sẽn sɩd da maoe n mao mam yĩnga la m da maoodame me n na n fãa nin-buiidã. Dẽn y na n yãame kibã kãngã b sẽn kõ tõndo leb n talla tõnd n tog n gome a Houphouët-Boigny yelle, Chantal Compaoré yelle la révolution wã yelle. Rẽnd sebrã pʋga talla tõnd n tog n kẽ be y na n paama koeese zĩ-kãngã b leb n goma bʋʋd la ninga b sẽn maande rũndã rũndã ket ne Thomas Sankara yella. Rẽnd na n paama koeese zĩ-kãngã a Blaise Compaoré ne Jeune Afrique belame tɩ tʋma yaa yãnde da pa keeme la m yẽ kũumã mam pa tõog n pidsi nin-buiidã raab ye. Rẽnd yaa wotone la b gomda belame tɩ b pa tõog n pids nin-buiidã raab ye. Yaa wotone y na n mika sebrã pʋgẽ dũnna b lagm kẽ beene n wɛgs wɛgse tõe n paama vẽenem buud toor-toore b sẽn kõ tõnd wotone na leb mikame tɩ kɩbe kɩta leb maana tagsg yaa n ket ne Thomas Sankara yella pʋgẽ re fãa bee sebrã pʋgã. Rẽ ned sẽn wilgã rũndã Courrier d'Afrique kell n gomdame gom bãmba zãnga yaa capitaine Thomas Sankara yelle goma rẽ goma révolution yelle bʋʋda yɛla b lebg n waa pʋgẽ rũndã yibeoogã. Dẽn Mermo Sãnfo yaa wotone yaa sɛb ninsi sẽn ket n doogã pʋgẽ rũndã yibeoogã la wotone m sãn-biisã fãa zãng kɛpɩ ade d na n kẽngame n tɩ kõ ne bũmb pil fula ra tɩ paam yel-bũnda ne tagsgo ala Gezida Bubakar Sɩd naab sẽn pʋɩt ned rũnnã. Rẽnd sẽn lebg n wa wotone wã d na n teegame tɩ kõn-fo kĩng sõngda tõndo b yãada tõndo pakda tõndo yaa ala Gezida Bubakar Sɩd naab n kõ tõndo tagsgã ne yel-bũnna a dũnna yibeoogã. Ala Gezida Bubakar Sɩd naab gomda ne tõnd yel-bũnnẽ wã. B yeelame ned la ning sẽn tara rogdb doaaga yẽ na n tar koglgo sẽn yaa kogl kãseng sẽn tɩ yɩɩda bala nin-kãng soab wẽndame wala ned sẽn be wobg poor zugu a pa yɛɛsd meenem ye. Dẽn ala Gezida Bubakar Sɩd naaba gomda ne tõndo rũndã yibeoogã wotone. Dẽnde ãdem-biig buudã fãa vɩɩm pʋga d segdame n bao tõnd rogdbã doose d segdame n maan sẽn segda na yɩ tɩ b rɩk b zelem sõngo. N kõ-do tɩ bala miime tɩ vɩɩmã a yɛla pa reem ya kẽnkẽ wã tõe n yeelame t'a pa reeme la tõnd sẽn na n tõog n fʋs n yi la tõog n tẽb n yi yɛl bãmbã pʋgẽ yaa fo sẽn na n tar f rogdbã doose. Fo sã n tar f rogdbã doose, yel ning sẽn wat n yetã na n pakame, fo na n yɛɛ pʋgẽ. Yel ning sẽn wat n yetã na n gidame, fo yita a pʋgẽ. Yel ning sẽn yetã na n kala fo karsã wa tɩ mikame tɩ fo tɩ yɩk n zʋʋga yɛl-kãng n tɩ tiim taoore t'a pa paam foo ye. La yaa rogdbã doosã n lebg bũmb sẽn gʋbg foo masã t'a sẽn gʋbg foo wã bũmb pa le tõe n maan foo ye. Dẽn ãdem-biig buudã fãa modg n bao rogdbã yiibã doos tɩ yaa sõmbo segdme. Dẽn yaa woto la Alagizida bʋa sɩd na n wilgã tɩ ned la ning sẽn yaool n tara rogdbã yiibã doosa woto wã wilgdame t'a soabã wõnda wala ned sẽn zao wobg poor zugã pa yɛɛsd meenme. Fo mim tɩ saagã sã niida moogã sẽn bee wã bɩ kiwã sẽn bee wã meendmã n duubã fo sã n kẽnda madgda fo bilf bilf futa fãa madgda bilf bilfu fo mimba tɩ f n pɩɩda a maasd sʋk la f n loogda la fo sẽn zao wobga poor zuga fo bee hal yĩngri ay meendmã sã n bee me yaa wobga karas la n kell la rɩkd kae fo sẽn zao poorã zuga baa fɩ pa paam fo ye. Dẽn yaa rẽ tɩ yaa la gizida bʋa ka sɩd na n wilgi tɩ yaa woto tɩ moos me le tõe n yetɩ bũmb pa maan nang biiga a ma poor zugu. Fo sã n bao doosa rogdbã wã n paame yaa woto buudu bɩ ned fãa nedg pãnga modge bas wa n ka tar bũmb n kõt rogdbã a yiibã n maan sẽn segd la sẽn sõmbe paam b zelem sõngo paam b doos tɩ sõngrame. Dẽnd yel bũnda la woto la d sã n loog n kẽng n na n tog n ges wala tagsg wã ala gizida bʋa ka sɩd naab yeelame tɩ tõnd ned kam fãa yembre yembre tõe n basa d zu-noogo t'a tũd nug-biis tẽngr n loe bala zu-noog pa wa fu-poko d n tõe n sẽt n yidgd la d me yakdẽ ye. Dẽn ala gizida bʋa ka sɩd naabã gomda ne tõnd wotone. Fo miime tɩ zu-noogo nebã kẽer yeelame t'a pa wat n yɩlem wʋsg wʋsg ye la a sã n wa wa fo rẽnda fo modg n gãda kẽnkẽ. Fo sã n gãda kẽnkẽ t'a pa looge a kell n tõe n yɩ sabab sõngo n kõ fo. Tõnd sẽn zika dũniyã tõe n taa ka yi-beegã wotone n bala a t'a sẽn wa wã yaa sẽn na n maneg tõnd yell wã a tɩ tõnd sã n pa bãng yam zu-noogã na loogame, zu-noogã na loogame. Wala tõnd sã n yik n yika ne n sega soaba tɩ tõnd pa sega soaba meng n pʋʋsa soaba menga zoe n maana bũmb la a soaba sẽn wa ne bũmb ninga tõnd pa me sẽn wa ne bũmb ning wã pa bɩ tõnd gom gomdmã tõnd maan bũmb sẽn tol n paooga soaba t'a yɛɛ mik zu-noog n da tõe a soaba n wa tɩ na n ta tõndo la tõnd sẽn pa bãng yamã zu-noogã bidg n sãag. Dẽnd la ala gizida bʋa ka sɩd na n wilg yaa a tɩ tõnd ne taab sʋka ne kam fãa yembre yembre pa gũusd nina zu-noog tõe a nus-biis tẽngr n lʋɩ bala zu-noogã pa wa fu-pokd n ne wã fu-pokd sẽn tõe n sẽt n kosd n maand sẽn dat la d yãkdẽ yaa toogo wala tõnd sẽn maan tõnd sẽn dat to-to ninga zu-noogã pa boto ye a kaagd f lame n lidg f kaafo a tɩ f sã n bãnga gãdbo bɩ yaa soaba ne fo f sã n pa bãnga gãdbo a lebgd n loogame n le ba fo yaa wala rẽnd ka bũmb tõnd sẽn ka tɩ be zĩ yãnga t'a ka tõe n looge a menemdame la a wate. Dẽn ala gizida Bubakar Sidnab kõta tõnd wotone kõ fo kẽng yãagd tõndo aw rende kõ fo kẽng sõngame lebg n waame kõ fo kẽng yãaga tõndo tɩ lebg n wa bɩ leb n tẽ tɩ Espace de nouvelles idées sẽn be tẽn-gãndgo b rɩka rasmã noorã tɩ Savan Media sẽn yi film ninsã yaa film dãmb b sẽn yãkd n ningd beene tɩ nin-buiidã tõe n paam n kẽng n tog n gese. Dẽn rũndã yɛɛsa b leb n bee ne yãmba y sã n leb n zɛk y noor n kẽng beene y na n leb n tɩ paam film dãmba ala gizida Bubakar Sɩd naab ne poorẽ dãmb sẽn yiisde tɩ yãmb da zoe n getẽ sĩnem dotẽ la ra zoe n getẽ télévision wã dẽnd y na n kẽng be y na n tog yẽnda film bãmba dẽn yaa wotone tɩ taasd yãmba. Tɩ tẽ tɩ. Nin wame b le manesã zĩisi tɩ yaa koom dɩkr zĩisi, yaa fʋrsg zĩisi, yaa rɩbd zĩisi. Yãmb sẽn dat bũmb ning fãa, y tõe n paama be. Eni wã. Ya bõn eni wã. Voilà. Yãmb sã n ta be sĩnb wã yetame, y tõe n wãbdame la y tõe n fʋrsdame. Tõe n yũuda. Aw, rẽnde rẽ poore d na n leb n tɛɛgame tɩ novembre kiuga pipi daar sẽn wa tɩ yaa nin-sõma fãa kibsa boon tɩ Toussaint wã. Dẽnd baraare yãtame tɩ yʋʋm fãa Savane Media tʋʋm kẽeng n maande, la tʋʋm kẽeng kãng yaa sẽn na n bool dĩin-dãmbã toor-toorã fãa, tũudmã yɛla fãa, naada taaba wakat kãnga n na yel n tõog n pẽneg taab n bao zamaana laafɩ la nin-buiidã tõog n vɩɩ ne taab wala sẽn segd. Dẽn dõanda yʋʋmnã tʋʋmdã leb n yõgendgame, leb n siglgame, yaa bũmb sẽn yẽd sẽn dat n ta bala. Dẽn tʋʋmdã d na n wilg lame tɩ yaa novembre kiiga pipi daar sẽn wa tɩ yaa Savane Media zaka neng ne nenga vɩʋʋgã sẽn be beene wã la y na n yẽ tɩ tʋʋmdã segendba na n le maana tʋʋmdã rõanda. Dẽn yaa re tɩ taasde woto la kibɛ na wa zĩnd beoogo sẽn tũ ne sɛkb sẽn na n bool kibɛ kɩtbã n sɛge, kibɛ kɩtbã na n wɛgsame yel-kãngã tɩ tõog n bãnge la tẽege tɩ y bãng tɩ yaa novembre kii pipi daar sẽn segl n wat wã la rẽnna dĩin-dãmbã na rũum taaba, b na tõog n pẽneg taaba d zamaana laafɩ yĩnga, la nin-buiidã tõoge n vɩɩnd ne taab wa sẽn segda yĩnga. Yaa tʋʋm kãngã n na n tʋme y barka. D na n kell n kẽngã taoore tɩ d na n tɩ wilgame tɩ Sheikh Abdul Aziz Agib Soore d yãame tɩ nabiyaamã rogmã salallahu alaihi wasallam rogmã tẽegrã b sẽn maane bãmb zĩnda sõmgãnde n maan tʋʋm kãngã. Yaa zãma kõn bãng n bilg sõorã zẽk b noorã sɩd wa sheeka talla koees b sẽn tall n maane, b maana doosd zamaanã yĩnga, b kosame na yelẽ tɩ zamaana tõog n gãan laafɩ Burkina Faso tẽn-kõmba tõog n vɩɩ ne taaba ne yam loee la sũ-noogo. Dẽnd tʋmd n taaga Abdulay Kenda sẽn zɛk b naoore zĩnd sõm gãan seoka sẽn maana gãana zĩig ninga, d na n tũ bãmba tɩ tɩg n paam vẽenem sẽn yɩɩd wotone. Zãma wã yii Burkina ween-vɩɩsã naasã pʋgẽ, a ne tẽ-yagsã, Amerik la Erop zamaana n na n wa naaga Sheikh Abdul Aziz Agib Soore tɩ b tẽeg nabiyaamã rogem. Ada yɩɩ wakate Sheikã sẽn zẽk koeese n wilg moluudã yõodo la a wĩneg lislaangã sẽn tar nafa ninga ne zamaana rẽmbã. B kell n tũnuga wakat kãngã n gom sẽn kẽed ne yõ-koglg kaalmã yell Burkina ween-vɩɩsã naasã pʋgẽ. D kelga Sheikh Abdul Aziz Agib Soore. Naam ya wankat tɩ Wẽnnaam sã n kõ fo nidg pãnga ne fo n tõm maane f zamaan kõmba, yaa zamaana kõm hakɛ la wakat ninga nem-buiidã sẽn pa faam bũmb ninga ya y gome tɩ nem-buiidã bãng wala zamaana sẽn be niveau ning rũndã wa. Mam sʋkda m meng n ges yaa nansãnam nins sodaas nins n be ka tɩ b na n wa a sõnga Burkina Faso wã, b waanga wankat mikame tɩ zamaana pa keng woto, mikame tɩ komrsã namba ket n dooda raasɛ bõmba la tẽns n yaa pɩsã namba. Mam mi b pãn tõog sayame ya bõe n be be, mam pa mi tẽns n bed me n yɩɩd Burkina Faso ka yãmb taoog n fãaga bõmba tɩ yãmb na n sa namba wa yetɩ y na n sõnga. Yɛɛl nansaara sodaasa tɩ b sẽn wa ka wa yaa b n wa n mik tɩ yol-yol ningrã be be wa yol-yola loogem la a bas tõndo yaa sẽneb sẽn sõng tõndo. Mam datame tɩ b togs tõndo tɩ zamaana kõmba b yaa n yayame, b yaa n yayame. Sheikh Abdul Aziz Agib Soor wilgame tɩ rũndã rũndã sã n yẽ ne bõmba tagsgã pʋgẽ yaa tɩ Burkina Faso kõmbã bas weel taabã la b gãd taaba no-gã yɛnga tɩ yel-kãyã me yaa bũmb sẽn tõe n sõnge tɩ laafɩ wa lebg n kẽ nin-buiidã ne taab sʋka. A zagl ya l'islam t'a pa l'islama d bas yẽ fasi la d bãng yaa tɩ zamaana bɛɛd fãa yĩnga zamaana n bed me yɩɩd maam ne fo tɩ zamaana sã n wã a pa wãad n bas tõnd ye. Wankat kãngã ya bõe la tõnd na n tʋme. Rɩla d bas taab wɩdga. Wallahi zikkabe. Bas sũki yaalsa. I wa koy. Tɩ tõnd yaab namba la d sãam namba sã n da maan na woto, tõnd pa wat n mik zamaana ye. Moẽ pa zems taab ye zamaana pʋga, politicien pa zems taab ye, moẽ ba nengã wã yaa b kɔkɔya yĩng la b pa zems taaba. Muya wallahi zikkabe. La yãmb sã n dɩkra ka nambã n wa luisi dĩinã taoore, dũni na n yikame tɩ yãmb pa zems taaba. Wallahi, wallahi, wallahi. Zamaana nen-buiida n be village nambã ne sẽn be région ne sẽn be capitale, yãmb sõm n kẽ no-yɛng n yi no-yɛng n wʋm taaba quartier nambã pʋga, la y gõs y goama zamaana yɛl pʋga, la y gõs wẽnde ne zamaana na gãnegba. Wallahi. Ya wota la Burkina kõmba sõma ye. Zikkabe, zikkabe. Saag n pa wa tɩ yãmb be misri n pãba taab misr kɔfr poore. Wallahi a be. Tɩ b kʋʋd neb kɔm wɛta pʋga zĩndiya. Wallahi wʋmda togsba. N be wɛta pʋgẽ wã, yãmb sãn pa maan bõmba dao tɩ pa tõoge, b na wa n pʋs ya ya laafɩ me bala y boon misr n pa tɩ kɔfr tɩ pãb taaba. Wallahi zikkabe. Tʋʋmdã baasgo moẽmba naaga taaba n karem alkurãana la b kos doose tɩ laafɩ wa la yõ-koglgã na lebg n wa Burkina Faso. Aw rẽnde yaa sẽn zĩnd sõmgãan la wotone, Sheikh Abdul Aziz Agib Soore sẽn maan nabiyaam rogmã tẽegre tall koees n gomd nin-buiidã. B gomame koe. B maana doose yɩ tʋʋm woto zĩnd. Yaa sɩda. Ye ned moosã fd kõn kẽng taoor masã. Yaa woto d na yaa kẽ sɛbã pʋgã. D kẽ sɛbã wã. D kõn kẽ sɛbã pʋga. Rẽnd sã woto d na n tɩ paka ne Burkinbia point com, tɩ Burkinbia point com wilgame tɩ nanam sẽn taa naase n seg taaba togo lome soolmã, la b wilgame tɩ nanam sã n naasã sẽn paam taaba loogr poore yã taab zĩndi Burkina Faso tẽngã naab sʋka a ne Turki naabã sʋka. B yeelame tɩ nanam sã n naasã sẽn zĩnd talaata octobre kiigrã sẽn piila a waya poore na n yɩ Burkina Faso tẽng naab ne Turki naaba yaa bãmb n na n sõs ne taaba. B wilgame t'a Roch Marc Christian Kabore sẽn yaa tõnd tẽngã naab sẽn na n sõs ne Turki tẽngã naaba, b na n leb n sõsa ne taaba tẽmsã a yiibã zooda yɛl zugu, la b leb n goma tẽmsã a yiibã loeebga ne taabã zĩ-kãngã. Ad b yeelame yaa d sõsa ne taaba yɛl sẽn kẽed ne tẽmsã a yiibã pʋga. Yaa ministre Alpha Bari n togs wotone bãmb sẽn zĩnd sõsgã pʋga, la b wilgame tɩ Burkina Faso kaane opérateur économique rãmba yaa ka tɛka la neb sẽn be sã ne loe bɛda pʋse sẽn tar zoodo ne neb a taab Turki tẽngã pʋgẽ n tʋmne, la b sã n na n leb n ges yõ-koglgã pʋgẽ me, ad Burkina Faso rãmb tara zood meng zood hakɩk ne Turki rãmba. Turki a yaa yãagd la tɛɛn yõ-koglgã wɛɛngẽ G5 Sahel la tʋʋmdã pʋgã. Yaa rẽ la Alpha Bari togsor, la b leb n maana tẽegrã wilg tɩ président Roch Marc Christian Kabore ad yɩ talaata octobre kiirã n piila a wɛ la b yɩ waoogdɔ ka n kẽng Lome tog tẽngã pʋga. Yaa raara yembr kẽnde la b zɛk b noorẽ kẽnga yaa b na taala b zoa a Faure Essozimna Gnassingbé boolgo tɩ b zɛk b noorẽ kẽngẽ. A Roch Marc Christian Kabore ne tog tẽngã naaba Faure Gnassingbé sõsgã pʋgẽ me yaa tɩ b lebg n gesa tẽmsã a yiibã zoodã yɛl nins sẽn be beene, b lebg n goma yel bãmb me yelle yõ-koglgã yɛla b leb n gomame. Zamaan pɛdsa tẽmsã nin-buiidã tõog n duum taab la b tõog n tʋm ne taabã yellã, nanamsã a yiibã goma ne taaba tog tẽngã pʋgẽ. Ad yaa président du Faso wil ning sẽn kõ t'a kibɛ wã, yaa bãmb n kõ koeesã wotone tɩ Burkinbia.com dɩke tɩ bɩ sebrã pʋgẽ rũndã yibe-yoogã. Ned moosã fo. Rẽnd na n kẽ aujourd'hui au Faso sebra ninga tãabã zĩigẽ tɩ news du jour bee beene sẽn yaa kiba koeese b sẽn gʋlse. B talla tõnd n kẽng ne région du Nord n tɩ wilg tɩ VDP rãmbã tãabo n maan kaalem tãnsoab n sood sã bãmb piile zak n maan kaalem la yaa tẽng ninga b sẽn boond tɩ Ite wã yaa lorem soolem wã. B yeelame tɩ sodaasã sɩd tʋlg n yiime n na n zab zabre. B yeelame tɩ tãnsoab n sood sã wa n tɩ kẽ lorem soolem wã, la sã n ne kiba yaa d sẽn wʋme. VDP rãmbã na n teeg yãa nebã la VDP rãmbã tãabo maan kaalem sã n ne tãnsoab soorsã sẽn wa n na n wẽ wotone tɩ b waoongame b sɩd wa wʋsgo n kẽ ite tẽngã yaa Loram soolem wã, région du Nord wã. Yeelame tɩ wẽ taabã pʋga tãnsoab soorsã n ta bãmb piiga la paam n kʋ. Yeelame tɩ kiba kẽnga taoor n tɩg n wilgi tɩ VDP tãabã soabã sẽn maan kaalmã meng yaa sẽn tũ ne wala bõn-pusdem b sẽn da busi t'a kẽn n tɩ rʋ beene yaa yẽ wã ne nin-kãngã soaba kaalmã wotone tɩ yẽ me rag n da zoet n watame n na n sõnge VDP rãmbã taabã zabrã pʋga n zems kiisã wãna Loram province tãnsoab soorsã kẽ beene noor ka tɛka yaoolem kiisa wotone wã wa n tɩ yɩɩda tẽng ninga b sẽn boond tɩ Ite barga tugri a ne gɩgembila paama tãnsoab soorsã kaagr wotone. Yeelame tɩ wẽeda wotone wã nin-bʋɩɩdã sẽn be tẽmsã tãabã wotone wã paama bugsg wʋsgo, paama bugsgu tãnsoab soorsã bugsb lame la rẽ loogr poor menga b kell n wʋka b rũmsã la b lema n yõb kẽerdo ne kood fãa gil kɛpɩ la b loog n zoe. D sã n kell n na n pa news du jour pʋga, région du Sahel wã b wilgame tɩ tɩɩs naaba b sẽn da yõk tãnsoab soor sẽn da yõka b koɛɛlem masã yã wa yaa sũ-sãams meng a kɩɩk n kõ Senu rãmba, Senu province rãmba tɩ tɩɩs naaba kũumã b yãnda lame yaa assistant des eaux et forêts a Sinare Yusfu nin-kãngã soaba b yõk b lame sibrã daare octobre kiuurã sẽn piila a yooba daar zaabre neda sẽn da wa n yit n da rɩk sore n dabd doori la b wa n tɩ yã kũumã dimanche octobre kiuurã sẽn piila yopoe 2021 yʋʋmda la sẽn tũ ne moonã koɛɛ sẽn yiisi tẽne wã octobre kiuurã sẽn piila ne 2021 yʋʋmdã tɩ yaa gouverneur sẽn be région du Sahel la n tɩ Kanugu b na n zẽka koees beene n na n pʋʋs n kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maneg kiidã reng taoore la pʋʋs kiidã buudu ne a pẽnt n taase ne b zagam n toogo la kẽnga taoor n tɩg n wilg tɩ assistant wã des eaux et forêts b na n solg b lame Dori cimetière municipal wã talata octobre kiuurã sẽn piila wa 2021 wã. D sã n kell na n pa beene d wilgdame tɩ paglb kʋyã gosi la yaa barkãnd rãmba n kʋ pagã la fãrasẽ naam deemda pʋ-peelem deem yel-kãngã pʋgẽ nan gũudẽ vaɩsgã sẽn na n wa yiis bũmb ninga b yeelame tɩ yaa pipi la wotone pagã b sẽn tõog n kʋ la yaa sodaas nins b sẽn boond tɩ barkãnd rãmba sẽn be sor ninga b sẽn boond tɩ national 16 ã wĩntoos n yit n ne gosi yeelame tɩ b nan pa yã yel-kãngã ye la rẽnd n lame tɩ yella me ra wa ye wakat ninga barkãndã me sẽn dat n pid n wʋk b teedo n kell n looge b yeelame tɩ yella nanan la d na n togs yãmba yaa sẽn tũ ne barkãndã sẽn yɩ na n maan vaɩsgo la barkãndã sodaase bãmb ne Mali soolmã sodaasã b sẽn boond tɩ repère de visuel lã tɩ b na yaa wa bãmb me sodaasã sulla la b boond wotone tɩ b na n yɩ n na n gilge yaa wakat kãngã la b wa n tɩg n yã neb a yiibu sẽn bas bugrã bɛda a ne vẽen la mobilli n na n zoe yaa wakat kãngã la b na n maana bugrã b na n wẽ bugra noorã naase n mak n kong tɩ b rãmbã pa yãnese yaa wakat kãngã la b na n paam ned a yembr sʋka be n kʋ b sẽn tẽ wã n luma b mikame tɩ sɩd yaa paga la sokra b sẽn da sokd b mensã la wotone wã yaa ãnda rãmb la nin-kãensã b yiiba yaa bõe yĩng tɩ b rag n da tar sã ne wala tɩ-kãensã wotone yaa sodaas tɩ bɛd-bɛd woto la yaa bõe la pagã mengã ra maan beene pagã yaa pʋg-saalg bɩ pagã me yaa jadisi la b yeelame tɩ sã n sɩda nin-buiidã sẽn be tẽn-kɩremsã beene wã barkãndã sẽn boolã bãmb dãmbã pa wa tõog n wilgi pagã meng soab n kʋa wã sẽn yaa ned ninga ye ned ba yembr pa tol n bãng pagã sẽn yaa soab ye dẽnd sogsgã yaa wʋsgo tɩ b paka vɛɛsg kulemse tɩ barkãndã rãmb yeela wotone tɩ vɛɛsgã kulemsmã sã n na n wa ne vẽenem yella zugu tɩ b tõog n bãng n gese rĩnga yaa maan tɩ yõsg n wa tɩ wã n kɩ tɩ pʋg-kãngã maan kaalem bɩ mikame tɩ yaa yella me n dat waoongẽ bɩ mikame tɩ pagã meng yaa tãnsoab n soaadga n lagm n be beene tɩ barkãndã paama n kʋ dẽn yella billa wotone tɩ fãrãse na n be yel-kãngã zugu. D sã n kell n pa tãnsoab n soodsã zĩigẽ n na n wilga yãmb tɩ googo yẽ me yaa Côte d'Ivoire soolmẽ wã b yeelame tãnsoab n soodsã kẽ soolem n beene zaam n talaata octobre kiuurã sẽn piila wa yã. 2021 yʋʋmdã tãnsob soaadga yembre la b kʋyã la sodaas yiib sã yaa Côte soolmẽ sodaas n paam sãn pʋgre sã n yaa ne b sẽn wa n na n tɩg n wẽ googo sorã goome yaa tẽng sẽn be teeni a ne Doropo sora zugu Côte d'Ivoire beene. Sã n ne kiba yaa sẽn wʋme yẽ koolga zĩigẽ wã, b yeelame tɩ tãnsob n soosa wẽed ninga b sẽn wẽ wã yɩ octobre kiuurã sẽn piila yaa nii a piila a wa daar yʋʋngõ tõnd be wakata tãab sasa. La b yeelame tɩ yaa b wẽ ned a yembre sẽn da be beene, la yeelame tɩ wẽedame d pa tol n bãngẽ sã n ne wala gɛɛla sẽn yiis neng ninga bok wa ye boku me yaa so ninga b sẽn boond tɩ Doropo ne bũna wã. B yeelame tɩ wẽ-kãngã me yaa loogr poor sẽn pa yɩt semaine bala rasmã yopoe bala la y na n mik tɩ wẽeda to na n maaname tẽng ninga b sẽn boond tɩ Diourouzon, yaa Guéiblé sous-préfecture wã, kilomètre 43 ne Dokwe ne Bangolo sʋka. B yeelame tɩ wẽed kãngã yaa neba yiib sã yaa tãnsob n soor sẽn da zao moto rãmba n ta bala n na n pak bugmã sã n yaa ne sodaasã sẽn da be poste de contrôle wã, la yaa neba yiibu n da be beene zĩigã pʋgẽ beene. Y sã n leb n ges zoẽ kiuurã sẽn piila yiib sẽn loogã, sodaasã tãab sã yaa Côte d'Ivoire sodaas me la b kʋyã sẽn tũ ne bẽdg b sẽn bẽde tɩ b kẽn n tɩg n dʋʋb n pusdem tɩ bãmb me maan kaalem wotone. La b yeelame tɩ reng tao tɩ yel-kãngã maane zoẽ kiuurã rasmã yopoe yaa sodaagã yemd me la b kʋyã sẽn tũ ne b tɩg n wẽ tẽng ninga b sẽn boond tɩ Tubgo wã, yẽ me fãa gill kɛp yaa région yɛngã pʋga. Yeelame tɩ yel-kãngã maan n yɩlma région kãngã pʋg wotone, la sã n yaa sɩda pa mi yella sẽn na n yɩ to-to ye. Rĩnga tãnsoem soor sã yaa b sẽn yẽlsd n kẽed beene me soolem bilf bilfu n tũud sã n yaa ne wala Guinée vũunã n kell n lebgd n kẽed Côte d'Ivoire soolem n beene wã bɩ sã n sɩda yel-kãngã me pa mi yella sẽn na n wa tɩ baas to-to ninga ye. Niger soolmẽ wã tɩ tɩ yaa tãnsoem sood sã yell n be beene tɩ sodaasã tãabo la b kʋyã sẽn tũ ne polis rãmba sẽn be Burkina Faso toaagẽ wã ne Niger soolmẽ. B yeelame tɩ tãnsoem sood sã wẽ-kãngã wã yɩ dimanche octobre kiuurã sẽn piila yopoe 2021 yʋʋmdã, la yaa polis rãmba sulli sẽn be Tillabéri région wã yaa wĩntoog sẽn lu tẽ ne tẽngã. Rẽ me kɩtame tɩ yaa nebã tãabã maan kaalem sãn-paoobã yɛɛ yopoe, dẽn sãn-paoobã naase yaa sãn-pʋg kãsemse. Yeelame tɩ polis rãmbã n dag n tɩg n bɩa wã yaa toaaga Petekole toaaga zugu n pa yɩd kilomɛtrã wã ne teera a ne frontière ne Niger la Burkina Faso ye. Yeelame tɩ yaa beene la tãnsoem soor sã sẽn kẽng n tɩg n wẽ wã. La b yeelame tɩ yaa reng tao tɩ yʋng wakata waya pa ta la tãnsoem soor sã wa n tɩg n na n wẽ sodaasã zĩigã sẽn be toaagẽ wã beene, la sã n yaa ne gouverneur sẽn be Tillabéri région wã Tidiane Katsala, yẽnda wingame tɩ b rag n da bee sã n yaa ne wala pick-up rãmba naas pʋga la b lema n da tar zao moto rãmb sẽn ta bãmb piig n degs taaba. La yeelame tãnsoem sood sã b taame n deng n sãam telefõn da antenne na n tɩ telefõn da kupi, la b yaoog n na n kẽ mosã n na n sɩng wẽedo sã n yaa ne polis rãmbã wotone ne vẽen yen ye. La sã n yaa ne kibara sẽn paama, b yeelame tɩ mobilsã naasã b yõogame aya mobile yembr la b tall n loone. La baasgã yeelame tɩ G5 Sahel lame détachement yembr sẽn da be beene bãmb me na n zoeeme n wa ne baraar yʋngã, la b wa n ta n mikame tãnsoem sood sã zoe n paam n loogame neb sẽn da kãas teed ninsã fãa gill kɛpɩ. Yeelame tɩ wẽed kãngã me a waame n wa mik tɩ Niger tẽng naaba Mohamed Bazoum zẽka naoor n na n wa maan kaare Burkina Faso kaan n zood yĩnga ne tʋʋm yĩnga wakat kãngã tɩ dimanche octobre kiuurã sẽn piila yopoe 2021 wã wĩnd kedra sasa la a na taaga Roch Christian Kabore na n deegba sã n yaa ne sɩlg yiri tɩ bãmb me ra be Burkina Faso kaan tɩ wẽedã yõneg n wẽed wotone. Ad yaa aujourd'hui Faso yaa sebrã nengã tãabã zĩigẽ la news du jour ra be beene Salamata t'a b soaba. Rẽnde Mermo Safo yaa wotone d na n kell n goma yõ-koglg kaalmã yelle tɩ d na n kẽ burkĩnbia.com site pʋgẽ, tɩ burkĩnbia.com site wã b wilgame tɩ Kantchari tãnsob n sood sã yɩ sabab tɩ karem-dot pagb kolms beene wotone dẽnd ka tõe yaa wakat ninga pa tõe yaa pa tõe tɩ pa yii. Ade b wilgame tɩ tãnsob n sood sã tʋʋm na n kɩtame tɩ karem-dot wʋsgo na n pag kolemse. Yaa rɩ tɩ d sã n na n gese mɛɛrã sebra sẽn yiisã, b pʋʋsa nin-buiidã fãa zãn kɛpɩ la b yeta d yaa ne sũ-sãanga, yaa sũ-sãang wʋsg tɩ d get n tɩ karem-dotã pagdẽ kãn-shaari. Bala sã n na n ges yõ-kogl kaalmã sẽn be kaanẽ wã, a waa ne rabeem n kõ nin-buiidã wʋsgo tɩ nin-buiidã pa leb n tõe n maan wala b sẽn dat ye. Yaa sɩda karem-dotã sẽn pag wotone wã, a yaa bũmb ned fãa sẽn me a võore la tagsdame tɩ Wẽnd sõngr pʋgẽ tɩ yɛla fãa zãn kɛpɩ sã n tõog n maneg n leb poorẽ ka la ramaand sẽn wat pʋga yɛla na tõog n manege la na nan tɩ rẽnda tõog n manegme d sẽn na ne bũmb ning rũndã rũndã wã d boonda nin-buiidã zãnga dat tɩ n be kãn-shaari soolmã tɩ b tõog n pa kãn-shaari tẽngã pʋgã la b ra bao n na n yi n dɩk sorã n kẽng fada pa rɩ-bi-zĩisã taab tɩ yaa bũmb sẽn yaa toogo. Ãdem-biiga lebga yõ basa ne t'a sã n yik n na n yi kãn-shaari t'a rabdame fada tẽngã pʋgã. Yaa wotone la koeesã rɩkẽ la b na n pẽg nin-buiidã fãa zãn kɛpɩ sẽn be kominnã pʋga la b leb n kos tɩ Wẽnnaam tõog n dɩka gũudmã n gũ nin-buiidã zãnga la a tõog n wa ne a laafɩ la a yõ-koglgo. Ad yaa seb kãngã sẽn yaa seb koɛɛga la b maan n yiis tɩ be burkĩnbiya .com site wã yaa Fidèle Woba tik nugã zug wotone tɩ tõe n paame zĩ-kãngã. La sẽn kell n kẽed ne kãn-shaari yella ne Burkina Faso wĩnnig sẽn yit n kɛɛngã yõ-kogl kaalmã sẽn wa wã, ned a yembr sẽn yit Burkina Faso wĩnnig sẽn yit n région wã na n yeelame: mam sokda m meng n gese yaa yɛla tõnd tar n dabda rũndã rũnnã. Ad nin-kãngã soab yaa ned sẽn be Burkina Faso wĩnnig sẽn yit n kɛɛngã la a sẽn sulg n ges yõ-kogl kaalmã sẽn kẽn to-to ninga wã ketame tɩ b na n maan sebre la sebrã b sẽn maana yeelame ad neb la ninsi sẽn tagsdba tɩ tõnd yaa neb sẽn nong goam n gom gom-bɛd tãnsoem soodsã yellã zugã, b rãmbã yidg b yam la b yãk b yam yel-kãng pʋga tɩ yɛla pa leb n yaa reem wa bãmb sẽn tagsd to-to wa ye. Ad b sõor yaa wʋsg rũndã rũnnã n yaa neb sẽn be tʋʋm taoore, n yaa karen-biisi, n yaa karen-bi-bɛda, n yaa fonctionnaire dãmb la lɛɛbdba sẽn pa le tõe n zẽk b noor n yi n dɩk sol la ning sẽn yita fada ne kãn-shaari sʋka ye. Tɩ bala fo tõog n yi beene tõog n tog kẽne laafɩ wã yaa bũmb sẽn yaa toogo. Ad neb kẽer me leb n tara zu-leese n pa tõe n yi zĩibã n maan tõog n kẽ Tapoa tẽngã pʋgẽ. Bala b mi b sẽn na n yik n dɩk sorã n na n kẽne bũmb ning sẽn tõe n tʋk n paam b sorã pʋgã. Yaa wakat kãngã la tõnd leb n ges tɩ neb nins sẽn be b kom-pɛngã wã bãmb me pa rat n saag n dɩk sol la ninga b sẽn boond tɩ route nationale 18 ye ra tɩ tɩ fada ne pamã sorã wʋsg me miime tɩ so-kãngã sã n dɩka sã n pa gũus tɩ tãnsoem soosã na n lʋɩs taoore la a tõe n yɩ zu-bʋk ne fo, a tõe n yɩ yõ basr ne fo. Yaa woto tɩ neda sebrã pʋgã yeele tõnd sẽn sõdg b rãmbã yaa neb tɩ zĩig ning menga tãnsoem soosã togd n yãasda be b toore n vɛɛsd n gẽesd b rãmbã tɩ d yaool n miin tɩ b sãn paam b rãmbã me pa bũmb sẽn dʋkd bãan ye. Dẽn yaa toogo tɩ d gɛtẽ tɩ b pa sok tõnd neb la ninsi yaa nin-valmã sẽn kẽnd n pa tar koglgã rãmba yaa toog nedo. Yaa rẽ n ket tɩ d nong yãbr la tõe n zẽ koɛɛg wakat ninga n na n zẽ koɛɛg n gom n wilg yel ning sẽn be wã sẽn na yɩl n tɩ b tõog n kelgdo. La noor wʋsg d sã n gome goamã neb kẽer dɩkda lame n lebgda ne gomda taaba lebg ne gomda taab tɩ bõe kẽer dɩkda lame tɩ yaa wala tõnd zẽnda yellã pa rɩ-bid maanda yɛla bɛd-bɛda tɩ d yaool n miin tɩ yellã me sɩd yaa woto. Tɩ b nin yet tɩ d maagd menga d maagd menga maagd menga yaa sɩda la yaa toogo ne yel-bãmbã. Yaa wakat bʋg la b na n wa base kẽ tẽng pʋgẽ n yõk ned n loog n tog n kʋ wã. Yaa wakat bʋgo la d rũmsã b sẽn kẽed n kãagd n loogd woto wã na n sa. Ade d sokda d meng wotone. Yaa wakat bʋg la b na n bas nebã koodgã wa noosã leb n yaa wakat bʋgo la b na n bas tẽn-gãan bãan dãmbã ne sodaasã laafɩ. Ade m sã n zĩ m sokd m meng wotone. La m le sokdame n na n gese yaa sasa bʋg la nin-buiidã na n paam b yõ-bɔgd a yiib n vʋʋse. Leb n yaa sasa bʋgo la b na n bas tõnd koodã laafɩ tɩ d paam n dɩ. Ad yã wã yaa bũmb d sẽn zĩ n gɛtẽ. Tɩ lebg wala filmã pʋgd sẽn ning zĩig n get yɛla to-to ninga tɩ pĩnda film western dãmb la b ra ning tɩ d gɛtɛ. D ra magdame tɩ yaa filmã pʋgẽ kaẽ, d pa mi tɩ vɩɩmã meng pʋga na n wa lebga wotone ye. Ade rũndã rũnnã tõnd yaame tɩ neb kẽer b yõgdb n kẽng n togd n koot b wa noonse tɩ neb kẽere tɩ b gɩt b wotone. Gɩda pʋga sodaasɩ pa basde, ninsaarse pa basde. Kooda tõnd ragdbã sẽn koond doogã yaa yẽme la b kẽnd n yõogdẽ b na n kẽ yɛɛne. D sã n ges lekolse lagm n pagame soay kẽer sãamã zãnga tɩ bala nin-bãmbã rãmb yãka zĩisi neb n ningd bũmb-pʋsdem tɩ yaa bũmb sẽn yaa toogo. D noos ka zug n goonne, rũms ka zug n goonne, b sã n wa kẽ yab kãag n looge kẽng neb sẽn dat zĩig la ninga. La b yaool n yãkd bãmb sẽn dat tẽeb la ninga n yet tɩ nebã modg n maan dẽ tɩ sã n pa rẽ bũmb na n dɩk b lame. Tõnd sẽn be région de l'Est sã n getẽ yɛla sẽn kẽnd to-to wã rũndã rũndã wã a wẽnda wala filmã pʋgẽ yɛla moasã film western dãmbã pʋga yɛl nins sẽn da be beene wã tɩ ne wala goamã pa gomde yel-kãngã pʋgẽ ye. La d sã n na n ges rũndã rũndã tõnd sũur sẽn wa n tog n tɩ sãam yaa tɩ neb nins sẽn yaa tɩ tõnd maagd meng tɩ yɛla tara manegr n wat n wã pʋga d wa n yãam tɩ sʋka bee neb kẽer wa yiki n na n wa maan ne sɛba n kõ nin-buiidã la b rãmb gom tɩ yaa sẽn na n sõng b tɩ b paam ne sɛba yõ-koglg yĩnga la conseiller rãmb vot n wat yĩnga. La b rãmbã pa rɩk sorã n wa n na n bãng bũmb ning sẽn be zĩigã pʋgẽ la b wa maan ne sɛba ye. B raaba pidsg bãmb la b ra rat rɩkɩtame tɩ b na n dɩk hélico rãmb na wa taa n sigi tɩ b waoongã yaa sẽn na paam n tʋme bãmb tʋʋmdã tɩ b tʋʋmdã pid bala. Aya la yaa nin-bãmb dãmb me noor wʋsgo n pa rat n sak n togs tɩ wɩngame n yet tɩ yɛla ket n yaa yog-yoge kell n zemsdame. B sã n gom woto maana maam laad wʋsgo bala pa vʋɩ yel ning pʋga nebã wʋsgo sẽn vʋ soab pʋg rũndã rũndã tɩ d gɛt wã. La mam sokda m meng n get yaa yɛɛn n sẽ la tõnd mengã sẽn tar n dabda. Yaa Dag David Onakodo yaa bãmb n sok b meng woto la gʋls sebrã t'a be burkinbia.com site pʋgẽ dũnna yibeoogã tɩ d rɩk rẽndã n taasd yãmba. Yõ-koglgo yõ-koglga d ket n gomda yõ-koglga yelle. D na n kẽ Le Quotidien sebrã pʋga tɩ kɩbɛ kɩtbã maana b tagsg be b sẽn boond tɩ miria wã. Kɩbɛ kɩtbã yeelame tɩ sɩda rũndã rũndã FESPACO wã fugdame n bɩ 13 pʋga. La a tãnsoab n soodsame pa bas b rẽ ye. B yeelame tɩ Burkina Faso wogdgo sẽn wa n tʋg n yɩɩda n sɩng ne sibr octobre kiirã n 17 wã yaa FESPACO wã vũk 49 soaba n tʋmda tʋʋmde. Neb sẽn maan sinima wã koosdba neb sẽn wa n na n ges tʋʋmdã noor wʋsg b rãmbã wa tɩ n tɩg n bee sĩnemdo tɩ wã n pabd no-pʋgse t'a zagl film yaa sõmbo tõnd sẽn gesã la pẽgda. Tɩ neb la nins sẽn yet tɩ bãmb me segla tʋʋmdã rãmba rũndã rũndã bãmb me bee sũ-noog pʋgẽ tɩ bala bãmb me paam n tõog n segla tʋʋmdã tɩ yi. Tɩ d le miin tɩ tʋʋmdã sã n wa na n page neb la ninsi n wab ne film dãmb tɩ sɩd yaa sõmbo bãmb me na n paama kũune. Tẽngã naab me na n dɩka étalon yẽnengã n kõ ned la ning sẽn na n paama kũun kẽenga wotone. Tɩ dimaasã octobre kiirã n 44 sã n pa gũusi wakat kãng na n mikame tɩ neb kẽere sɩnga so-dɩkre n lebg n kuuse. La b na n kul n basa Burkina Faso rãmb ne bõe b zaam n vɩɩmã yɛl pʋga la b na n bas Burkina Faso masã. Zaam n vɩɩmã yɛla pʋga pa leb n na n yɩ sinima la d na n gese pa salle de ciné rãmbã wã la d le be yɛse. Yaa vẽenem ninga tõnd sẽn sɩng n bɩ pʋgẽ 2015 t'a maneg n zũnug n paasdẽ wã pʋgẽ la basd ne tõnd moasã. Bala a lebga sũ-sãanga. B sẽn basd ne tõndã soabã masã lebga sũ-sãang ning sẽn tar ãdem-biisã. Nebã yõk n tog n kʋ wã soos n yõk n loog tɩ pa tar sẽn kẽe wã fonctionnaire dãmb vɛɛs n gẽes n tall n tɩ maan wẽengã karemdot pagbo yaa yẽ la b na n loog masã n bas ne tõnd moasã. Tɩ tãnsoab n soodsã reegd zĩig n taasd b koees n maand b sẽn dat moasã. B na n le basa tõnd ne koees nins b sẽn da yet raopa tɩ b ning kurkuɩɩsã. B na n le basa tõnd ne koees nins b yet pagbã tɩ b lud b neensã, koees nins b sẽn yete tɩ karen-biig kõn le karem nasaar n korengo tɩ sã n pa la rabiimnã. Ade d pa baood n lebg n tẽ yɛla sẽn maan tẽn-tẽmsã pʋga n tũud neb sẽn ko neb sõore. D pa baood n lebg n le wa yet tɩ b yõga a zagd dãmb tẽn-kãngã pʋgẽ looge. D pa tõe n yaa sẽn le maan gɛl kãng yɛse. D sẽn mi bala yaa tɩ tã-sob n soolsã sẽn yãgs yõa sõorã lebga wʋsg moasã n bas pʋg-kõap sõor sẽn waooge, n bas kɩɩbs ka tɛka, n bas neb sẽn zoe ka tɛka, n dat n dig neb million yi moasã tɩ b tog n be zoɛt b zĩisi bes tẽngẽ n wẽneg n yaa zoɛta n bes tẽngẽ wotone. B le basa tõnd ne karen-dot sẽn ta tusa tãab sẽn page tɩ karen-biis yɩlemd n pa le kẽngd lekolle. Yaa re la b bas tõnd yɛsa. La d na n leb n yãame tɩ b na n basa tõnd ne tõnd saam-biisi sãn zoe n be Côte d'Ivoire dũnna rũnnã, neb ka tɛk n yaa zoɛtba n be beene yɛsa. Yaa re me n leb n be beene. La ade rẽ yĩnga d baoodame n na n lebg n tog n yaa n tẽege nebã b sẽn koa sõore bɩ zoɛtbã sõore tɩ d bãng masã tɩ yɛla pa naana. Wakat ning sẽn yaa sinimã wã wakata b sẽn yãk wotone wã, nin-buiidã kell n maneg n nan bee sũ-sãang pʋgẽ yõ-koglg kaalmã wakat kãnga tɩ yaa wakat kãng me la film dãmbã me tʋʋma sẽn tʋmna. Bala sã n na n ges wala région du Nord, d na n mikame tɩ rũndã rũnnã tã-soab n soodsã maaga meng n pɩɩ tẽn-tẽmse a yibe wã kɩ bɩ kɩ tɩ yi kaset n da zoe n dɩk rẽ n taase. B yeelame tɩ b pɩɩga tẽmse région du Nord pʋga rasmã yepoe ning sẽn loogã. La pɩɩrã me yaa tɩ nebã sẽn bʋde b ki wa zĩig ning n paam n koom paam bilf bilfã tɩ b taa yõod yẽ bugum. Kẽer sẽn paam n kẽeb n tog n zãm zĩ-yɛnga tɩ b taa yõgeneg yẽ bugum n paas. La ade rũmsã la b n kãasd n tɛɛsdẽ wã, butigsã la b sẽn kaoode tʋlg n wʋk teedã n loodẽ wã. Dẽn a yibe kɩ kɩta togsa yella la a wilg tɩ lorem soolmã ne yaa tẽngã beene me b lika b mens tẽm wʋsgo tɩ nin-buiidã yãba sɩng ne octobre kiir sẽn piiga na n tall n tãage a ra sẽn piig la a yopoe pʋgẽ wã. Tẽms wala barga, tugri, bulli, yitie, tẽn-bãmbã b kaagame. La tẽn-bãmbã b sẽn kaagã pʋga zĩig fãa b bugsda nin-buiidã b sẽn pɩɩge la b yaool n ning kooda bugum la b kẽng n looga. Ãdem-biisã na n dee bõe? D sã n ges région du Nord sẽn yãka tʋʋgo, Burkina wĩneg sẽn yi tẽn-kɛɛngã muunda soolem me be me pa põs yel-bãmba ye. Lekol pagda bee sẽn vẽ bilf bilfu tar paasga tɩ d gɛtẽ kaskaada soolmã yaa wotone. Ade wõnda wala gãmbre la b gãmgd n kẽngd bilf bilfu tɩ neb kẽer yaool n pa rat tɩ b sak n gom-gom kãngã yella ye. Rũndã rũndã Côte d'Ivoire toaagã wã d sã n gese yaa neb ka tɛk la sẽn zoe n tɩ baood b mense n be beene wã tɩ neb kẽer yaool n ket n zĩig n maane tɩ b ra yet tɩ tã-soab n sood sã n yãmbda zĩisi Burkina Faso ye. Neb la nins sẽn yet tɩ b ra goma rãmba yaa sɩda. D yãame tɩ sɛ-kẽeng meng n maan kʋdgo tɩ kom-biib zĩnd beene la kom-biibã sẽn zĩnd ne taab tɩ boond tɩ Forum national des jeunes. Kẽer yeelame tɩ b ra yaa n tɩ zẽn yɛla wotone n dɩk tã-soab n sood sã yɛla n maana yel-bedr ye. Bãmb rãmbã yaa tõnd pa mi bãmb sẽn bee zĩig ninga la b gom wotone ye. Sẽn be b zĩig ning tã-soab n sood sã sẽn bee wã pa na n kɩɩs yɛl wʋsgo yel-bãmba ye. D sã n na n ges karen-saam dãmbã, nin-bãmbã rãmb pa tar tõe n paame n zĩnd n leb n dɩk korengo n taas karen-biisã ye. Wakat ninga b sã n pa zẽn yel ninga n togs tɩ rabeem kẽ tɩ b yik n ges n bao tɩɩm daa ninga yaa tʋʋgo. Rũndã rũndã d sẽn be Burkina Faso wã yaa d sẽn be neng ning pʋgã tõnd kɩ be kɩ tɩ ba pa tagsde tɩ d sõmba me n solg taab yɛla zĩ-kãngã ye tog taab sɩda tɩ goamã pa yeta na n wa maaga d gĩin ye, a pa yeta na n wa sãama d sũur ye, la d na n bao manegre, d na n bao yolsgo yaa sɩda. Burkina Faso ned fãa tara a tʋʋmde a me sẽn baood n na n tʋme n na yɩ tɩ laafɩ tõog n zĩnde. Dẽ neb la nins b me sẽn pa tar b tõog sẽn tõe n zaba sã n wa maan kaset ne nin-bãmba rãmb sẽn likd n maan yɛl ninsã, b sã n wa zẽk n togse bɩ d gũus ne no-koɛɛmã tɩ wakat ninga no-koɛɛmã pas n na n sõng ye. Dẽn nan tɩ d wa tog n baas Le Quotidien kɩbe kɩtbã sebrã, d na n sõnga nebã tɩ b koos b tɩɩdo tɩ d wa kẽng taoore. Rẽnde d ket n be kɩbe kɩtbã tagsga b sẽn boond tɩ Miria Le Quotidien wã sebrã pʋgẽ, yõ-koglg kaalmã yĩnga, b yeelame tɩ yaa sɩd tɩ yel ningr sẽn bɩ a pʋgẽ wã, Burkina be buudã fãa tara yẽ me sẽn segd n maane. La rũndã nebã sẽn wẽnemd b nengẽ wã tog n tɩ yɩɩda moasã lebga sodaasã ne yõ-kogendbã. Dẽn dat n yeele tɩ l'armée nationale la moasã. La datame tɩ zĩ-kãng me d tagsdame tɩ yɛla yõgename la pid beenem me bãmb me tʋʋm me yĩnga. Bala wakat wa zĩndame tɩ naam kɩɩsdbã yeele tɩ rẽnda me tɩ b ges tɩ yõ-koglgã ministɛɛrã wã ne sodaasã ministɛɛrã wã bɩ b maan toeeng beene tɩ tʋʋmã pa kẽnd wala sẽn segde. La bãmb sã wa yel ne loogr poore, yaa président Roch Marc Christian Kaboré na n zã wil ning sẽn get tɩ sodaasã tʋʋmdã yella la tɩ sodaasã ministɛɛrã juin kiiga ra sẽn pɩsã 2021 wã. La rɩ loogr pʋgẽ, b yãka ned n da paas b meng tɩ b get tʋʋmdã yelle, a Aimé Barthélemy Simporé. La bãmb me lebga ned la ning b sẽn dɩk tʋʋmdã n tʋlg n kõ tɩ bãmb zãa tʋʋmdã rũndã a ne ministɛɛr kãngã taoore. Dẽn tõnd kɩbe kɩtbã rat n yeela zĩ-kãngã tɩ sã n mikame tɩ yaa woto yɛla fãa yõgna wa sẽn segd zãng moasã tʋʋmdã pʋga. Bala d yãame tɩ sodaasã wila la a tʋʋmã buud toor-toore bee sodaasã meng nugẽ. Dẽn yõ d yetame tɩ b tara sore n tõe n tʋm b tʋʋmdã wala sẽn segda tɩ teka tõog n zĩndi. D le yãame tɩ yãagr me le beeme n tɩ n tʋʋmdã wala ministɛɛr ning sẽn geta arzɛka yell zĩigẽ ne Assemblée nationale la yãagre. Dẽnd mosã wã rẽndame tɩ neb kẽer ninsi sãn tagsã tɩ Burkina Faso tara yel-weende ka tɛgsã, a boo yel-weende wã la b lebg n ges yel-welgdga ye wã tɩ yẽ soaba la tãnsoab n soodsã yɛla. Rẽndame tɩ nin-buiidã n wa n tog n yɩɩda neb nins n dɩkd b koees tɩ b kelgdẽ wã base togs nebã tɩ tõnd tara yɛla taab n maandẽ wã, la b ges yɛl nins sẽn nan paka tɩ ra ninga n nan paka n nin-yɩɩda wala sẽn keta. Rũndã yaa Burkina Faso tara bõe a sẽn tõe n yik n maan pipi tʋʋmde tɩ pa tãnsoab n soodsã yelle. Rẽndame tɩ b yik n tʋm yel-kãng yell tɩ d bãng tɩ d zab n tõogame tɩ rẽ n tõe tɩ d yet tɩ d paam d meng zãnga. Rẽnda b tʋme tɩ neb tuska tɛgsã sẽn zoe n bas b zagsẽ tɩ be zĩis n tog n gẽ tɩ yɛla yaa toog nebã b rãmb tõog n wa paam daara yembr n leb b zagsẽ wã tɩ d la b tõe n yet tɩ yɛl yõgename n kolg wɩʋgo. Rẽndame tɩ b leb n tʋme tɩ karem-dot ka tɛgsã sẽn page tɩ karen-biis kẽnd n ka le karem zĩisã tɩ karen-saam dãmb zoe tɩ kẽer pa le tõe n leb b zĩisẽ wã bɩ bãmb dãmbã paam n lebe tɩ d la b tõe n yeele tɩ kolga wɩʋgo. Rẽndame tɩ b leb n tʋm tɩ sãnem-bogda zĩis kẽer sẽn pag tɩ pa le tõe n tʋma bãmb pagse tɩ nebã tõog n paam n tʋm n baood n kõ tɩ b mensã tɩ b tõe n yeelame tɩ masã kolga wɩʋgo. Dẽndame tɩ b leb n tʋme tɩ transport neb nins sẽn kẽnd b ne mobilisã b rãmb tõe n kɩ Burkina Faso wen-vɩɩsã a naase n tõog n tʋme tɩ la b tõe n yet tɩ kolga wɩʋgo. Rẽndame tɩ b leb n tʋme tɩ lɛɛbã b tõe n paam n yi n kẽ zĩig nins fãa b da kẽnd n tõe n paam log n tall n wa t'a yɩ bũmb n kõ bãmb me bilf bilfã bɩ bãmb me wa tõog n tʋm b tʋʋmde tɩ rẽ b tõe n yeelame tɩ kolga wɩʋgo. Yaa sɩda Burkina Faso yaa tẽng sẽn dat n kẽng taoore. Burkina Faso yaa tẽng sẽn dat n vʋɩɩnde. Burkina Faso nin-buiidã me rata vʋɩɩmã. La rẽndame tɩ d bãng yelle yella yetã zĩ-kãngã Burkina Faso tõe n vʋɩɩnda sõma wa n segda la yaa sẽn wa tɩ mik tɩ d zabame n tõ ne tãnsoab n soodsã tɩ b be d poorẽ masã tɩ d pa le gom ne b yelle la re le tõe n wa tõnd zamaanã pʋga. La tõnd d kɩbe kɩtbã wa n togd ne zĩig ning n tɩ yɩɩda yaa neb la nins sẽn gomdba tɩ yaa wala yel-ka wã tõnd pa tagsde tɩ bãmb dãmbã sõngda tʋʋmdã zãng ye. Dẽn yaa Le Quotidien kɩbe kɩtbã tagsg b sẽn boond tɩ Miria wala wotone tɩ d ra rɩk n taasd yãmba me mosã fo. D na n kell n paa yõ-koglgã zĩigẽ tɩ d na n tall lame kẽng n tɩ wĩneg tɩ fonctionnaire dãmba yiibu la tãnsoab n soodsã yõk yã la b sẽn yõgba b kell n kʋb lame. Amadi Minung yaa secrétaire administratif ye. Tãnsoben soodsã b yõka nin-kãngã soaba sẽn tũ ne b sẽn yek mobile yembrã na n va nebã n gese yaa ãnda rãmb n be beene. Yaa wakat kãngã la b yõk nin-kãngã soab n sika n loog ne la b tɩ koɛɛlame tɩ neda ra yii fadãn-gurmã n na n kẽng dia paga la sã n ne kiba yaa tõnd sẽn paame b solga neda solgrã sõmba yɩ n la zaame septembre yɩ zaame octobre kiuurã sẽn piila wa yã, septembre kiuurã sẽn piila wa yã, sã n ne bur-zãnga la yaa tɩ bãngã sa tɩ d le wʋmame tãnsoab n sood saleme n yõka sã n ne tɩɩs naabã yembr yʋʋr sẽn boond t'a Yusuf Sinare. Nin-kãngã soab n dag n da be service de département de l'environnement wã et de l'économie verte sẽn be Sey tẽnga département wã Senu soolem wã. Neda me ra zẽka naoor n da b doori soolem wã yɩ sibrã daar zaabre octobre kiuurã sẽn piila yooba la b gɩd n yõk nin-kãngã soaba. Yẽ me b pʋlmame, yẽ me solgrã yɩ zaam n talaata octobre kiuurã sẽn piila wa 2021 yʋʋmda wĩnto wakata yiibu doori cimetière municipal wã la b solg nin-kãngã soaba. Yẽ me a le yaa zu-loeese n kõ tẽnga. Révélation wã koeesã pʋga yaa Le Pays sebrã neng 11 zĩigẽ buingame tɩ yaooko neda yembã sẽn tar yʋʋm pis ne wotone tɩ yõ yaara yembre. B yeelame tɩ commerçant rãmbã sẽn be sak ninga b sẽn boond tɩ Kibo wã, secteur 2 Yako, commerçant ba yika ne nin-tãm tẽne wã daar yibeoogo octobre kiuurã sẽn piila ne 2021 yʋʋmdã. Yaa bõe n maane? B yeelame tɩ neda yembr sẽn tar yʋʋm sẽn tar pis ne wotone n yik n kẽng bala n tɩg n yõ raaga zãna fãa gill kɛp, yaara zãna fãa gill kɛpɩ yaool n da yaar bil sẽn be Kibo tẽngã pʋg beene nebã sẽn da be be n maand b leoobg buud toor-toore. La b yeelame tɩ tẽn-gãndbã nambã n yik n na n sɩng vaɩsgo b na n paama nin-kãngã soab n yõke bug yõg n na n yõke zĩigã pʋgẽ beene. Nenda révélation wã koeesã pʋga b wilgame tɩ wakat kãngã tɩ d kõn kell n koos tɩ la yaool n wa bõ. Yaa woto bɩ sõng ne tɩ koos b tɩɩdo tɩ d yaool wa kẽng révélation wã n kell n kẽng taoore. Aw rẽnd medmg saafo d na n tũ yam n kell n kẽ révélation. Yaa sɩda tɩ révélation wã koeesã talla tõnd n kẽng ne CDP pʋgẽ wã. Wilgame tɩ nebã fãood n yita wʋsgo dẽnd kɩtame tɩ b zĩneg sulle tɩ sulla na n maan vaɩsgo yella zugu. Sã n ne kiba yaa d sẽn wʋme bʋmame tɩ nebã fãood n yita wʋsgo sã n ne CDP wã pʋga t'a lebg zu-loees n kõ parti wã taoor dãmba tɩ parti wã taoor dãmb meng wã zĩnd n gese n na n lugl sulli la sul kãngã masã n na n zĩndi n maan vaɩsg buud toor-toor n bãng n gese yaa bõe n wa ne yel-kãensã buudu la bõe me la parti wã tõe n paam pʋgẽ beene n bãnge n tõog n bãnga sẽn na n dɩk na-kẽndr ninga. Nend b yeela wotone, b yeelame tɩ b nan gũudame tɩ sul kãngã saa a tʋʋmdã n wa regla sebrã na nan daar tɩ b bãnge bũmb ninga sẽn be beene. Yeelame tɩ bonjour a koeesã kell n be révélation wã sebrã koeesã sẽn be sebrã nem-vão ninga wã tɩ yaa sebrã neng pisi la yembrã zĩigẽ. Bonjour a koeesã talla tõnd n tɩg n wĩngi tɩ miime tɩ pa yɩɩd semenda wãna école la yikame, école la yikame karen-biisã lebg n dɩka lekol la sore. Dẽnd yaa zu-loeese yãmb sã n ta waoodg tẽn laagã pʋgẽ kaane y na n mikame tɩ lebga zu-loeese tɩ kambã tõog n paam n kẽne n paam b lekol dãmb wã la b karen-dotẽ wã tɩ yɩ faa-faaga tɩ circulation wã kẽna yaa toogo sã n yaa ne Burkina Faso kaane. Y na n mikame tɩ wakat ninga kambã na n wa kẽname n tɩg n ta zĩig ninga n yãs n dat n loog mengã tɩ zu-loeesã yaa wʋsgo. Ned d sã n dɩk makre y na n mikame tɩ karen-biis kẽer kẽnda ne nao kẽerb yaa kut-wiidi la zawa kẽerb yaa moto rãmba n mamsd n dat n pɩʋ sã n yaa ne wala soaya n paam n kẽ b lekolsã pʋse. Yeelame tɩ neb nins n tũud b sora meng pa rat n bas sora meng tɩ karen-biisã loog ye. La yãmb mengã yaool n mi tɩ yãmb me yaa ba-rãmba la ba-rãmbã me yaool n pa tar sẽk wakat fãa gill kɛ peen tõe n yãag kambã n kẽng b lekolsẽ wã sã n yaa ne wala kẽna wɛɛngẽ ye. Ned b basa kambã tɩ kambã me kẽnd b toore la yel-wẽnda yaa wakat ninga y wat n mikame tɩ b kell n basa kambã wotone tɩ sora zug kẽn yooda rãmba wat n tɩ maana yel-wẽn ka saabg ninga ne kambã tɩ lebg zu-loeese sã n yaa ne waoodg tẽn laagã pʋgẽ kaane. Ned b kotame tɩ ned wa neda sã n bɩ sã n yaa ne wala kẽna zugu tɩ yãmb yaa kasma tɩ yãmb yaa bi-wẽng tɩ yãmb yaa nin-kẽema bɩ y maan gũusgu ne karen-biisã wɩsgo tɩ yãmb sã n wa tɩ mik tɩ b rat n pɩʋʋga sor bɩ yãnse y sã n wa tɩ mikame me tɩ b sõora yaa wʋsg sora zuku tɩ yãmb maag y menga n kẽnd bʋg-bʋge la ra maan yãgbo n wa tɩg n maan bɩ sabab yooke. Ned b kotame tɩ ned fãa gill kɛpɩ yɩ wʋmdba tɩ wakat kãngã wotone wã yaa wʋm wakato koamba yaa d fãa gill kɛpɩ kamba kamba me sã n dat n pɩʋʋg sor bɩ d maag d meng yãnse la d sõngba tɩ b pɩʋʋg sorã tɩ tõnd sã n mi sõngb tɩ b pɩʋʋg sorã n looge a yaa bũmb sẽn na n kogl tõndo la leb n kogl kamba me b vɩɩmã pʋga. Yeelame tɩ révélation talla tõnd kẽng ne bãn-faarã n tɩ wilgi tɩ sã n ne bãn-faarã sɛt kãsenga Drissa Kuyate maana kaalem. Drissa Kuyate yaa sɛt kãsenga n be bãn-foorã tẽngã pʋgẽ nebã sẽn me a wʋsgo. B yeelame t'a maana kaalem octobre kiuudã sẽn piila wa yaa 2021 wã yʋʋmda wotone hôpital Soro Sanou Bobo Dioulasso. B yeelame tɩ yãmb sã n pʋta Drissa Kuyate yʋʋr wotone, Alaji Drissa Kuyate a yʋʋra bãn-foorã soolmã, b me la ween vɩɩsa naasã fãa gill kɛpɩ tɩ neda menga wotone wã tolg n yɩ sɛt kãaga n zĩnd beene. Yãmb sã n ta tigs bɛda pʋs n maan bãn-foorã pʋgẽ leb n yaa Komoe soolmẽ wã tẽmb moonsã fãa gill kɛpɩ. Alaji Kuyate b me la sõma sã n ne wala a setenda wɛɛngẽ y na n mikame tɩ cérémonie bɛd-bɛda yaa bãmb n be beene n lʋɩ taoore n deegd goamã n tar goamã buud toor-toore, zulgsa, doose, kʋya fãa gill kɛpɩ yaa bãmb n lut taoore hali tɩ nebã meng baooda wakat buudã fãa gill kɛpɩ t'a watẽ n zĩnd sã n ne wala tʋʋm kãensã buud pʋga. Y na n leb mikame me tɩ sã n ne wala politik zĩigẽ tigs bɛda buud fãa maan ne a bee beene n maan setenda tʋʋmda wotone la b yeelame tɩ b na n talla kũumã n kẽng ne bãn-faarã octobre kiuudã sẽn pisiiba 2021 yʋʋmdã tɩ yaa beene b la b na n kell n solga wĩntoog wakat a yiib sasa wotone. Yeelame tɩ nedã Komoe rãmbã sẽn yãbda soabã a rag n da yaa SN Susku tẽn tʋmd sẽn da rɩka vʋʋsem menga n dag n da zĩig n nananda la tʋmda setenda tʋʋmde. Dẽnd yaa révélation wã pʋgẽ la tʋm yã kiba kãensã salamata tab soaba. Aw rẽnde merem sãafo d na n leb n tẽega nin-biidã fãa zãn kɛpɩ tɩ novembre ki pipidaar sẽn watã saban vɩʋʋgã kaan ra tɩ n tɩ saban ne neng ne nengã ade na n yɩ défilé rãmba ra tɩ tɩ dĩn-dãmbã toor-toor na n maana défilé rãmba koees na n dɩka beene d na n yãmb tɩ mar wall b basd wotone n wilgdi laafɩ kaset bũmbu rẽnd tʋʋm bãmba fãa yaa tʋʋmd seglge n na n le tʋmda na yʋʋmda wotone. Dẽn yaa re tɩ d leb n taasd yãmba kiba kãngã wotone. Na kell n tẽega pa sore nin-buiidã fãa gill kɛpɩ tɩ bãng n sa tɩ ramesem naba koom sẽn yaa arbol naabã b bas kũyã pʋlmã me tɩ na n yɩ octobre kiuudã sẽn pis tãabã wotone arbolle na n yɩ midi sã n tar n dabdã t'a b kot arbol kambã fãa gill kɛpɩ ne tẽmsã taabla arbol zõ-rãmba tɩ zẽk naoore tɩ ramesem naba koom n yaa arbol naba koomã kot yeelame tɩ wat b lagem taab b bas kũyã sẽn yaa rog mik tigri b sẽn maan yʋʋmd fãa gill kɛpɩ wã. Ya wotone rẽnde d gomame la d pa tẽeg tɩ yaa diin-dãmbã tõog n duum taab n tʋm tɩ laafɩ zĩndi tɩ nin-buiidã tõog n vʋɩ ne taab laafɩ yẽ soabã tʋʋm la sẽn na maan saban media noorẽ wã novembre kiiga pipi daare sẽn wat woto la na n paame kibẽ n paase bala sɛk la b na n paam ne kibã ketbã yaa rẽ pʋgẽ la b na n wɛgs yɛla tɩ y paam bãnge tigr kãng pʋg bũmb ning fãa sẽn na n zĩnd beene. Dẽn saban télévision a gɛtba tɩ na n pʋʋsɩ la bara kʋsg tõnd sẽn zĩnd ne yãmba la yãmb sẽn zĩnd ne tõndã tɩ wakata b sẽn kõdo tɩ d sõs ne yãmba pidame masã d na n kẽ moonã koees pʋgã radio wã re loogr poore kibɛ sẽn ket tɩ d na n wa rɩk n taase lame.